Мчыбжьык инарзынаԥшуа иҵуеит ари анаплакы аусура иалагеижьҭеи. Арахь иаарго ацитрустә шәырхқәа ахьеилырхуа алента ашьыжь асааҭ 9 рзы аусура иалагоит. Амандарина етап-етапла еилырхуеит, аеҵәа, аҩежь, асоу ҳәа. Араҟа аус зуа ирҳәоит рус мариамзаргьы рџьабаа шырԥыло, аусурҭатә ҭыԥла ишеиқәыршәоу атәы. Имариоугьы ыҟаӡам, аха ҳара убраҟара гәыкала аус ҳуеит, аусурҭақәа ҳамаӡам, ҳгәырӷьаҵәа иаҳуеит, аиаша шәҭахызар. Ну, аҽаҩра уажә каамеҭк акәым, нас сынтәа ҵыԥх иаҳа еиӷьын, сынтәа уиаҟара каамеҭк акәым. Аԥсны иқәынхо ауаажәлар амандарина змоу зегьы абрахь иааганы иааргар, ҳаицхырааны аус аҳуеит, ишахәҭоу аԥара ршәоит, амандарина бзиа иахәҭоу аԥара ирҭоит, ианаамҭоу ишаамҭоу зегьы аус руеит, азарплата бзианы иҳауеит, аулафахәы. Иунитартәу анаплакы Аԥсны аалыҵ експорт аиҳабы Амиран Лагәлаа иҳәеит, мышкы иалагӡаны 30 тонна аус адулара шрылшо атәы. Ҳара ҳхықәкы ауааԥсыра рус арманшәалароуп, иҳәеит Лагәлаа. Ҳара аԥара ҳшәаӡом аԥхьа ианаарго, адепозит раҳҭоит 20%, нас инаганы иаҳҭиуеит, ианаҳҭилак, иааҳауа зегьы анхаҩы итәуп. Амиран иажәақәа рыла, иахьазы Аԥснытәи амандаринақәа рышьҭуеит Урыстәылаҟа, аҳәаа ахгараан акәзар, ԥынгылак ыҟам. Зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аџьармыкьахь ицәыргахоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Аицәажәарақәа иҟан, ҳалгахьеит, ҳнапы аҵаҳәеит, абри Food City ҳәа изышьҭоу убра еиҿкаауп аукцион дуӡӡа, убра ахә иҳаракны иаҳҭиуеит. Иахьазы араҟа еилырхуа амандарина аагоуп Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи. Иунитартәу анаплакы аусушьа ибарц даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара изеиҭаҳәан ари анаплакы аусушьа, ирбан амандарина ахьеилырхуа аҭыԥқәа, анаҩсурҭа ахьырҵәахуа. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, ари анаплакы ауааԥсыра рзы ишыцхыраагӡа дуу, раалыҵ аҭыԥан аҭиразы алшарақәа шаԥҵоу, аҳәынҭқарра зегьы уи кыр шаҵанакуа. Абас хәыҷӡак иҵегь инеиҵыхны аусқәа ҳзеиқәыршәар, ауааԥсыра аҳәаа аҟны имгылаларц азыҳәан, идмыргәаҟларц азыҳәан, иааирыхыз абарҭ рҩызцәа ааглыхра ҭыԥқәа рҿы иаларҵо иалагар, агәра згоит, даҽакала рҭагылазаашьагь шҟало, аҳәынҭқаррагь иаиоуа даҽакала еиҳахоит. Иааиуа амчыбжь инаркны, Аԥснытәи аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ицәырҵраны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.